Ti Masakbayan. Di napalabas, ad-adda nga umapal ni Sander ken ni Reden. Gapu ta maitantan-ok ni Reden. Gapu iti tulong na kadag iti umili. Nagbaligimat nga inuram dadagol ti negosyo ni Reden. Kabayatan ti kaadda na iti business meeting. Dagos mat nga inyawag ni Rowena ken ni Reden tinapasama. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Panagibalas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Honey, ada umawawag iti cellphone mo. Sungbata mon. Sino nga ta? Rabiin. Sungbata mon. Amang ano na patagtibaga na. Pero ay naman yung umawag. Hello? Reden, saan kayo kumamakmakla at itibaga? Apay ka di Rowena? Agalma kayo kuma. Ada saan anasaya at anapasamak iti groceria? Ha? Anya tinapasamak dita? Napuuran ti dua nga establishmento. Anya? O sige, itamot lang, agsubli kami dita. Isabelani, agrobot ka. Ha? Agsubli tayo ti lugar tayo. Nauram kanu ti dua a grocery. Anya? Awanan, Isabel. Di mapun na iting grocery. Awan na pati. Reden, honey. Kagurgurak tayo dyan, Sander. Gumilgil ayam ti gurak kan ko na. Honey, hindi ka kumagpabasolatan. Awan pamanagnak mo. Ani Sander ti akin aramid iti amin. Iso lang ti amok amang kun kontra kanyak. Iso amani po dita. Aramidak mo tanti rumpan. Ha? Anya ti kayat mo asauan? Adun tinapukaw kanyak. Gapoy ti kinadakas na dyan, Sander. Iso apanawan mo tentap na agipalisak. Please, honey. Di ka kumagbalin adakas. Gapula ang itiguram iti may sa tao. Di ka unay agpailuyos iti sakit amarikrit nam. Sana bale, naimbag ti Diyos. Sukatan nanto amin anapukaw kadata. Naragsak ka mat, boss. Apay, dakas ka di manang Mirna? Saan matkit di, boss? Ngam, anya unay ayat ipakaragsakan yaw. Di ka di pananguram yo iti grocerya ni Sir Reden Romualdez. Anya? Amok ada kayo ti dadaulo iti amin, boss. Gaputakas taon na iti apal yukin kwa na. Gam ti dakas na. Dakas nga apal ti adda kada kayo. Makitkitam ka di da ito eh. Ay, paltog. Pangasi o. Ay, dayo ipaturong kanyak na itaapaltog yo, boss. Ang mga numakalbit yo. Tanangam ti panagsasaom. Tanuag kang mali ka. May salaang abala ti katukad mo. Sir, pag-aasi yo. Pagkawanan na kuma. Diyan ulitin ti agisawang iti maikontra kada kayo. Ma'am Luisa, magpakada ako. Agawid ako ni Jelo Carmay. Ha? Apay ka di, manang Mirna. Mabot-butang ako ka ni Sir Sander. Agasam, pinaturungan na kitipaltog. Ay, kunaklakit dino kanibusaan ako. Unay matan ni Sander. Apay ka nung ay naramid na tikasta, manang. Nailaw anak lang ang dakama at maipapanitipan na kauram ti grocerya ni Sir Reden. Kat kastauna yan ti pungtot na. Ay na, kunaklakit din paltugan ng timhuging ko. Ay, jak pa'y kaya timatay, ma'am. Iso nga agpakadakon. Agawid aklangan. Saan, manang Mirna? Pangaasim, dinakpanawan dito eh. An-anom ka di da itaapaltog, honey. Diya akong palabsan na gitya mapaspasama ka ni. Iso akasapulan nga gigim ako ni Termas. Anya? Mas ka na protektarak biyag tayo. Kahit no kasapulan alumabanak. Aramida. Pangaasim, honey. Agtanang ka kuma. Di ka kumagdardara sudos. Nagtaltal na aklatan.
Sigurado nga aramidin dalat tati kay kayat na. Nagpatulong ak meten. Ngam awan na pasamak. Iso asyakon amis mo tagtignay. Laban no laban. Anya? Hello, Mama? Oy, ha, apay ka di. Ma, nagbalin na ulpit ka naranggas ti asawak. Amok nga iso amin ti akin plano iti gulo ang mapaspasamak ita dito lugar mi. Anya, nagalas met gayam ti ugali na itasawam, iha. Uwan nga rod, Mama. Kaya't kun ti pumanaw dito eh. Ngam kasta una ti panangbantay da kanyag. Di nakparwaran ti asawak. Gapo taado ti nakabantay kada kami dito yung mansyon. Anya nga tano agreport tayo iti kapulisan, iha. Mama, ay ayatag ti asawak. Diyak kayat ang maisagmak. Iso akayat ko nga alaan itinasayat asaritaan. Barang dangganak. Nang bili na kon iti manguram iti amin ang negosyo ni Sander. Anya? Kaya't kung ipalakam kan kuha natin naramid na kanyak. Tapno agrigat mat iti kastaunay. Hani pang nga asim. Di ka kumagbalin adakas gapo iti gagam mo nga agipalas. Numabalin, sulbaran tayo da ito'y itinasayaat. Alaan tayo itinasayaat asaritaan. Amok dayjay asander. Laban ti ammo na. Isa ano day tatikayat na. Ipaay ko. Anya? Di ka madanagan, hani. Amok ang mapagtalkan ng iti binilin ko. Saan tayo ang may sagmak? Basta saan kayo armoromwar? Adumot ang iti binayadak amang bantay kada tayo diti mansyon. Please, honey. Ang mga nuad-ad da agulo ti mapasamak iti daytang aramitan. Iso apang asim tagpanunot ka kumaha. Nakaikad din ako, nani. Kat pakawanan nak. Talaga alabanak dayjay as Sander. Awanen, nanang. Pasig apa nagipalisan ti adda iti kaunggan ni Reden. Ay, uwan nga rood, anak ko. Jack ininggaan a kinasarita. Hanggang talagang impatangkan na ti ammo na. Jack kayat ti kasto ang klase ti panagbiag, nanang. Kayat ko kumanga agtali na ti kinaragsakan kinatal na ti panagbiag tayo. Saan ko maamapasamak ti kastoy? No saan nga inrugi day je asander ti gulo. Ay unay met nga miinin day je a tao. Talaga adakas ti ugali na. Nanang pangaasiyo, tulungan da ko maamang lapid iti anak yo. Barang malapdan tayo pa iti plano na. Boss! Nauram ti duwangan negosyo yaw! Anya? Anya tinaramid yo? Ta saan nyo abinantayan, Dagol? Nasidlat na itinanguram, boss. Inranada nakaturo kami. Day tangamin, taturog kayo amin. Di yo aramiden ti trabaho yo. Pasensyan, boss. Nasapuran mi matiturog. Di nagpaltukan, boss. Awan matlangan maramidan yaw. Ang kaputan na oraman ti doon adadakkel a building yaw. Awanan tinagbati uray may sal. Kasanupay daytoy. Dakkel apukaw ko dayta. Sayang agpaiso, boss. Naksayan ti kinabak ng yon. Patsik aday jay aridente akin aramid iti daytoy. Iso nga imbes na sumanao kayo dita. Agsagana kayo kit di Dagol. Taibusan ninyo amin asa ni Kuana. Uramin nyo agraman mansyon na! Talaga apatuloy ko ti agawid, Ma'am Luisa. Anya? Mabut-buteng akon, Mama. Inuram dan ti dua agroserya. Kasano, no isarunuda day ti mansyon, ay kat mauram tayo amin. Saan tayo nga amuno natalgad tayo dito, Manang? Iso adi kay lapdan no kayat yo apumanaw. Maawatan kayo. Tauray siyak. Makarignak iti panagbutang. Saan kayo matama panawan, Ma'am Luisa? Amo yung matakasla anak kayo. Manang, mangrugin ti gulo iti panagbiag mi.
Nang rugin nga gibalas ni Reden, gapo iti kinadakas ni Sander. No apay nga minakasya iti inaramid ni boss. Anya nga itan at adan aparikot ti mapaspasaran tayaw. Kasaritak ni Sander, manang merna. Ngem no talaga adda kas ti adda iti kaunggan na. No talaga asaan nga agbalyo. Pumanawak metten ditoy. Nauram dagiti negosyo ni Sander, Reden, honey. Kurang pa rin dya bayad tinaramid na kanyak. Nukas na. Talaga si katinang bilin iti pan nakauram ti negosyo na. Well, gaputa kayat ko asingiran gapu iti naramid na kanyak. Ngam, honey, saan tayo nga amunoan niya ti ibunga ti inaramid yun? Amangan no ad-adda nga agpagad tayo. Saan, honey? Salak ni bakti pamilya tayo, nga uray anyat mapaspasamak. Pangasim, husto ko man ti panagibalas mo. Husto ko man day ta panagibalas. Honey. Panunutom ko mati sumaruno aguntaway. Panunutom ko mati masakbayan tayo, honey. Sander, pumanaw akong ditoy. Tanya ti kayat mo, Luisa. Ibabain na kasta ka di. Taapay kuma ama ibabain ka. No pumanaw ka, sigurado akatawaan dakdag iti tattao. Ibagadan to asyak abaknang kat pinanawan ti asawa na. Amok matlang adinak ay ayatan, Sander. Gaputa uray anyat ibagbagak. Dinak pulos denggan. Aniya. Amom ka di nga inaldaw ang makariknak iti panagamahak iti daytoy apagtangan. Ha? Rugrug yan da kan abalsan. Katjak kayat ti may raman. Iso pang nga asim. Palubusan na ko na pumanaw ditoy. Awan ti pumanaw. Nukasta nga rod. Dengganak ko ma. Sarda nga mon ti madi nga aramid mo. Tamnada ko mamatal na itibiyag tayo. Sa anak nga agsardang, aging ga saan amapukaw jay tao akang runaan akakumpitensyak itibiyag. Nagbalin ka at dakas gapo iti kinagamrod mo iti kinabaknang. Dakas ka. Di nakapagsawan iti kasta, Luisa. Gaputa uray sika. Kabaalan ka adang ran no siyak ti kalabanem. Sige. Dangranak no kasta ti kayat mo. Gaputamok matlang nga awan patag ko kan ka. Gaputa kinabaknang lang tinapatagkan ka. Gamrod ka. Di nakpagpungtutin. Sige. Iputok mo na itapaltog. Ngam iti ka nitong aramidam dayta. Di nakapagtalnan ti konsensyam. Kasto, ha? Boss! Pangasiyo, ibabayo ko maday tapaltugyo. Diudang ran ni Mang Luisa. Boss, agtantanang kayo kuma. Laglagipan niyo kuma, nga asawa yun ni Ma'am Luisa. Tonyo. Inaiwanan dagiti dadakkel na ni Ma'am Luisa. Aging nga inasawa yo. Isuanas kan mo't kuma nga ipatagyo. Makapungtutak. Gaputa iswa mismo timang kalkalaban kanyak. Isakit na unay dayjay areden. Gaputaan mo na tinasayaat kan saan, boss. Panagkunam ka di, katjak mo tinasayaat kan saan? Awan imbagak akasta, boss. Angam daytoy ko matilaglagipan nyo. Uray dayto lang ti idulin mo dita panunot mo abilin ko. Tonyo. Boss, ipatag mo ti asawa kan pamilyam. Gaputa ishuda, ti pudpud no akinabaknang. Saan akwarta? Saan ikwa, wano na materyalan abanag? Aniya. Siyak ti pangibasaram, boss. Gaputa kaslaawan ti serserbi ti amin kanyak. Gaputa sisyak laang ti agbibiyag. Isu anagasat ka, boss. Gaputa adda aminan kan ka. Isu amakuntinto kayo kuma. Noan niya ti adda kada kayo, boss. Anyan ti kastoy Nana Lorena. Kasla naggulumot tan ti panagbiag tayo. Ay, wen nga rood balasang ko. Si Pudrinog yan ni Reden ti mangbalas kan ni Sander.
Nagulon ti amin. Ay, agbinbin nalos damat laang nga nakanayon. Win nga road. Nasaysaya at paikit di sana bimak ng ti anak ko. Tanataltal na ti panagbiag. Ngam awan parikot ka ni Reden, no saan ngamin akas jay ni Sander, nana. Pudno takunam, Rowena. Sa bagay, sipod agad-adal kami. Talaga anadagsan tirik nana kan ni Reden. Talaga siguro adi na kayat ti partapan. Hangam sapay lakuma, tamaurnos tuumutla ti amin. Manang Merna, apay ka di, Ma'am Luisa. Ada nang ngagko akasarsarita ti asawa kiti telepono. Kat ibilbilin na nga uraman dati kabarbaro ang negosyo ni Reden. Agraman ti mansyon na. Ay, una yan ti kasta. Kasta kadilatan na kanayon. Talaga adaksan ti asawak, Manang Merna. Iso a panahon mo't siguron. Tapno ipulong ko ti aramiden na kadagiti pulis. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggipusan, ti seryetayo itaalawas anapauluan. Panagibalas. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.